Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Культура малой Родины» федераци проекчӗ мӗнле пурнӑҫа кӗртнипе паллаштарма йӗркеленӗ тӗлпулу иртрӗ. Вырӑнти культура ҫурчӗ театр ачасене пӗчӗк хуласенчи театрсен проектсемпе килӗшӳллӗн кӑҫал та республикӑри клубсемпе театрсене укҫан пысӑк пулӑшу ҫитӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче пӗлтӗр асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн уйӑрса панӑ укҫапа сцена ҫине кӑларнӑ «Морозко» юмах пырать. Ҫутӑ хатӗрӗсене туянассине те, ҫӗнӗ курӑмшӑн Мускавран ятарласа Александра Белова художника, Мари Элтан Василий Пектеев режиссера чӗнсе илсе ӗҫлеттерессине те ҫак шутран кӑларнӑ. Кӑҫал театр ачасене проектран Ҫамрӑксен театрне 3 миллион ытла ҫитмелле. Унпа сцена хатӗрӗсем илесшӗн тата Мускавран килнӗ Владимир Беляйкин пластика режиссерне «Юратупа курайманлӑх» ятлӑ сӑмахсӑр спектакль ларттарасшӑн. Ҫӗршывӑн культура еткерне, йӑла-йӗрке хӑйевӗрлӗхне сарасси, регионсенче культурӑна аталантарасси проектӑн тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать. Ҫакӑ чӑвашла хайлавсене сцена ҫине кӑларма чухах пек. Паянхи куна чӗлхе проблеми вӑл питӗ пысӑк. Пирӗн театр, ҫамрӑксен театрӗ питӗ нумай тухса ҫӳрет. Районсене, регионсене, хуласене. Шел пулин те районсенче халь чӑвашла питех калаҫмаҫҫӗ. Садиксенче те калаҫҫӗ, пире валли вырӑсла илсе килеҫҫӗ. Пирӗн питӗ ҫавӑн пек кӑмӑл хуҫӑлать. Вырӑсла тесессӗн эпир халь вырӑсла вылясассӑн вара тӑхтасан вӗсем валли яланах вырӑсла выляма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл пиртен те хамӑртан та килет, ашшӗпе амӑшӗсенчен, вӗрентекенсенчен те килет. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те иртнӗ ҫул театр ачасене проектӑн пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Кӑҫал унта ҫур миллион ытла куҫарса парӗҫ. Пӗчӗк куракансене вӗсем Пушкинӑн, Тургеневӑн, Гонопольскайӑн хайлавӗсемпе лартнӑ спектакльсемпе савӑнтарӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Кислов тата культура министрӗн ҫумӗ Анатолий Тимофеев пӗлтернӗ тӑрӑх, Пӗчӗк хуласенчи театрсем проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш патшалӑх экспериментлӑ драма театрне «Золотой ключик или приключения Буратино» спектакль лартма, сцена хатӗрӗсем туянма 5 миллион та ултҫӗре яхӑн куҫмалла. Вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн вара республикӑра кӑҫал 33 ял клубне юсама, 24-шне ҫӗнетме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Михаил Солин.